bonjour les abonnés et bienvenue dans cette vidéo de l'unboxing du 10e jour du calendrier de l'Avent de chez Cache Village. Aujourd'hui, petite enveloppe, grosse enveloppe, on va voir ça tout de suite. Alors cette fois elle n'est pas devant. Alors on m'a posé la question si c'était moi qui mettais les enveloppes devant. Eh bien ce n'est pas moi, c'est en fait le hasard, je pense. Voilà la 10, tac. Donc petite enveloppe aujourd'hui. Alors en fait petite par la taille, mais chaque fois on a des surprises. Alors, au niveau de l'enveloppe, ah il y a un bruit suspect, il y a un bruit que je reconnaîtrai, je crois, on va dire. Alors, est-ce que j'ai raison, est-ce que j'ai tort? Mais il me semble reconnaître quelque chose au son. Alors, hop, je crois que c'est ça, je regarde pas. Allez, on va faire la petite, c'est parti. Et oh, ah oui. Alors, c'est bien ce que je pensais. J'avais reconnu le bruit de la chaînette d'un TB. Et c'est un TB... alors, je vais vous montrer. J'ai perdu le nom. Des créatures fantastiques, des créatures imaginaires, créatures cachées. Ou je me rappelle plus le dernier challenge. Donc, je sais pas si on va bien le voir avec le soleil. Voilà. Il est vraiment beau. Je le pensais pas aussi gros en fait quand je l'avais vu. Je les avais vus en fait la collection sur internet, mais je pensais pas qu'ils étaient aussi gros. Alors est-ce qu'on va tous avoir le même? Dites-moi dans les commentaires si vous avez le même ou pas. Moi j'ai le Kraken, mais dites-moi dans les commentaires si vous avez peut-être, je sais pas, le Yeti ou toutes ces choses. Ça peut être super drôle. Ah, il est vraiment beau. Ah, je suis fan. Donc bien sûr avec le code derrière, avec Hidden Creature et le Kraken. Ah super, ça c'est chouette. On passe maintenant à la petite carte, donc petite carte de jour, qui est une carte art et littérature. Not all who wander are lost, some are just geocaching. De mémoire, c'est tous ceux qui errent ne sont pas perdus et certains font du geocaching. Voilà, je dirais que la traduction ça doit être ça. Voilà, c'est pas une question, en fait, c'est un petit dicton, comme on avait déjà vu. Tous ceux qui errent ne sont pas perdus, certains font juste du geocaching. Une référence à un poème de Tolkien qui convient bien à l'esprit des géocacheurs et qui illustre avec humour leurs déplacements très caractéristiques sur le terrain. C'est vrai que quand on nous voit des fois zoner autour d'un arbre, faire 200 mètres et puis zoner autour d'une pierre, de chercher, etc., on peut quand même se demander si on n'est pas perdu. Donc c'est sympa parce que on a de temps en temps des petites cartes comme ça avec des... Ça on voit souvent ces slogans sur des t-shirts, des casquettes ou je l'ai vu sur des mugs geocaching. C'est vrai que c'est sympa, c'est des phrases qui font réellement partie de notre loisir et c'est plutôt intelligent de les avoir mis dans un jeu comme ça. Voilà, donc on se retrouve demain pour l'enveloppe du 11. Pas de questions-réponses aujourd'hui, dites-moi simplement ce que vous avez pensé du cadeau du jour, du TB, de la vidéo. Et je vous dis à demain. Jeux amitié les amis, prenez soin de vous. Ciao ciao.